Anhfuil tusa geirí a bhéad de seár Nuacht Cúla4. Bháil má tá deis allmhór a gin an seo Nuacht Cúla4 duit. Seo an dóid le dhearratas rathúil a dhéanú ar Comórtas do Nuacht Cúla4. An chead rud a hais de dhéanú ná de scéal olbhú. Ó tá imatarsúil a de Scéal, a de cheantar ná ag de chlub éitiúil, Jen cinse le chlúda agus bei sim mór a gin seo Nuacht Cúla4 eagar. An sin Ullmhaigh Do Threalamh, má na bhfuil seastain trí chosagad cos le seo, higlaad do fónpáca a thur na hasú ar stál ná ar caithear. An sin Jen cinse go tú tafad is Suíomh ar an ná. Jen cinse go se jazz ciúin agus ná bhfuil cálan ar bís a chúlra. Nuair tan tafadú i lig gente, chur ord agus eagar ar do físeán, agus seolas go Cúla4 ag tg4.ie. Gath rath